Video ya tsiku la lero ndikhala ndikukupatsirani ndandanda wa matimu amene chaka cha 2024 kulekera mchaka cha 2025 pamapeto a December momwe achitira maka pa ndalama zimene apeza mu masewero amenewo akhala akutolera. Ndipo matimu amenewa ndi matimu amene achita bwino pa dziko lonse lapansi. Ndikhulupirira kunena kuti mwayamba kale kuzifunsa kuti kodi matimu amenewa ndi ati, nanga kodi ingapezekepo timu ya ku Malawi? Choncho kuti timvesere komanso kumvesesa zomwe zili mkati mwa video iyi, tiyeni tonse tikhalire limodzi. Ndandanda wa matimu amene ndikhale ndikukupatsirani uwoneza mmene matimu achitira bwino pa chaka cha mpira wa ndalama cha 2024 kufika mchaka cha 2025, ndipo imeneyi amayitchula kuti Highest Level Clubs 2024-2025. ndipo ndiyamba kukupatsirani kuyambira pa namba 20 kufikira pa namba 1. Mwanjira ina video iyi ndikupatsirani top 20 ya matimu amene apeza level yochuluka mchaka cha 2024 kufika mchaka cha 2025. ndipo ndandandawu tikuyamba motere. Timu yomwe ili pa namba 20 ndi timu ya West Ham imene ili pa namba 20 ndi ndalama zokwana 276 million euros zimene apeza pakutha pa chaka cha 2024 kulekera mchaka cha 2025. ndipo pa namba 19 pali timu ya Benfica imene yapeza ndalama zokwana 283 million euros. ndipo pa namba 18 pali timu ya Stuttgart imene yapeza 296 million euros. ndipo pa namba 17 pali timu ya Newcastle imene yapeza 398 million euros. ndipo pa namba 16 tili ndi timu ya Juventus yomwe yapeza ndalama zokwana 402 million euros. ndipo pa namba 15 tili ndi timu ya AS Milan imene yapeza ndalama zokwana 410 million euros. ndipo pa namba 14 tili ndi timu ya Aston Villa imene yapeza ndalama zokwana 450 million euros. ndipo pa namba 13 tili ndi timu ya Atletico Madrid imene yapeza 455 million euros. ndipo pa namba 12 tili ndi timu ya Dortmund imene ndi Borussia Dortmund imene yapeza ndalama zokwana 531 million euros. ndipo pa namba 11 tili ndi Inter Milan imene yapeza ndalama zokwana 538 million euros. Ndikhulupirira kuti kwa masapota osiyanasiyana kwa matimu amene tatchulawo, mwina tatchula kale timu yanu, ndikukhulupirira kuti mwakwanisa kukhala ndi kachimwemweko chifukwa tikufotokoza kuti ndandanda wa matimu ndi matimu onse pa dziko lonse lapansi, ndipo awerengera timu iliyonse malingana ndi momwe timuyo yapezera kuchokera mchaka cha 2024 kufika mchaka cha 2025. ndipo matimu 10 amene ndatchulawo omwe tayambira pa namba 20 kufikira pa namba 11 ndi amene ali mu top 20. ndipo padakali pano mundilole bwanji ndiloweno mu top 10. ndipo mu top 10 tiyambira pa namba 10. Timu yomwe ili pa namba 10 ndi timu ya Chelsea imene yapeza ndalama zokwana 584 million euros. ndipo pa namba 9 tili ndi timu ya Tottenham Hotspurs imene yapeza ndalama zokwana 673 million euros. ndipo pa namba 8 tili ndi timu yomwe imakondedwa kwambiri ndi masapota ochuluka, koma mwina nkumazifunsa kuti timu yodziwika bwino ngati imeneyi yapezekeranji pa namba 8. koma ndiloleni nditchulebe timu imene ili pa namba 8 ndi timu ya Manchester United
ena amangoti the Red Devils imene yapeza ndalama zokwana 793 million euros. Ndipo pa namba 7 tili ndi timu yotchedwa the Gunners Arsenal imene yapeza ndalama zokwana 822 million euros. Ndipo pa namba 6 tili ndi timu yodziwika bwino imene akamakumana ndi Manchester United amakhala kuti akumenya derby. Amenewo ndiwo Manchester City United yapeza ndalama zokwana 829 million euros. Ndipo pa namba 5 tili ndi timu ya Liverpool imene yapeza ndalama zokwana 836 million euros. Ndipo pa namba 4 tili ndi timu ya Paris Saint-Germain imene yapeza ndalama zokwana 837 million euros. Ndipo pa namba 3 pa third place tili ndi timu yodziwika ndi kugawa mtibu wa zigoli imeneyo ndi timu ya FC Bayern Munich imene ili ndi ndalama zokwana 861 million. Tsopano mukamvesera ndandanda umene ndakupatsirani ndiye kuti mukaphatikiza ndatchula kale matimu okwana 18. Ndipo pa 18 tidayambira pa namba 20 ndipo tathera pa namba 3 kusonyeza kuti manambala amene tatsala nawo ndi awiri, ndiye kuti ndi namba 2 komanso namba 1. Nditafunsa kuti mugese kapena kuchita predict kuti kodi pa namba 2 pangakhale timu yanji nanga pa namba 1 pangakhale timu yanji, mungapereke dzina la timu iti. Okondedwa omvera, ngati simunachite like tachitani like, komanso ngati simunachite subscribe tapangani subscribe kuti ma update ama videos athu tizikupatsirani, ndipo muzikwanisa kuchita follow video iliyonse yomwe tapanga kuno ku Sam Mavita YouTube channel. Okondedwa omvera, ndiloleni nditchule timu yomwe ili pa namba 2 imene pa namba 2 po ndiye kuti ili pa namba 2 pa matimu onse omwe ali pa dziko lonse lapansi, ndipo imeneyo ndimene yapeza ndalama zochuluka, koma siti kuti iyo ndi namba 1 fa yopezesesa ndalama zochulukitsitsa ndimene tiyitchule pa namba 1. Ndipo pa namba 2 tili ndi timu ya Barcelona imene yapeza ndalama zokwana 975 million euros, ndalama zochuluka kwambiri kuposa matimu ena onse 18 amene tawatchula kale m'mbuyomu. Ndipo titatha kuona Barcelona imene yapeza ndalama zochuluka ndithu, mundilole ndisese mpando wa mfumu kuti afikirepo tiwapase ndi kuwavulira chipewa chawo kuti ulemu wanu landirani. Ndalama zimene apeza nzochuluka ndithu, ndipo mundilole mu nthawi ino ndiulule komanso kutchula dzina la timu yomwe ili pa namba 1 ndi ndalama zochuluka ndithu zimene azipeza mchaka cha 2024 kulekera mchaka cha 2025. Timu imeneyi ikamamenya ndi timu ya Barcelona, gemu yake amayitchula kuti El Clasico. Ndikhulupirira ena mwayika kale mind dzina la timuyo. Tisataye nthawi, timu yake ndi Real Madrid imene yapeza ndalama pafupifupi 1.16 billion euros, ndalama zochuluka ndithu, mamiliyoni ochuluka ndithu amene timu iyi yakwanisa kupeza ndi kutolera mu masewero amene yakhala nawo mchaka cha 2024-2025, imene akuti highest revenue clubs pa rank ili pa namba 1. Ena nkumafunsa kuti kodi timu ya goti uja ili pati? Sitidayione nkomwe, sitidayimve ikutchulidwa kuti imeneyo yapeza zingati. Timu imene amasewera Messi, timu imene amasewera Ronaldo, ena nkumazifunsa kuti matimu amagotiwa pandanda nawo bwanji
iwowa sizidawayendere bwino pa market? Well, sitili pano kukamba za matimu omwe amasewera mapuleya otchuka. Pano tili kukamba za matimu amene akwanisa kupeza ndalama zochuluka mchaka cha 2024-2025. So ndimve maganizo anu komanso